Efendim kanala ekranlarından Antalya'da Özel OPM Hastanesi'nden hepinize bu haftada merhabalar diliyoruz Sağlık Olsun'da. Evet, bu hafta Sağlık Olsun'da yine çok sık karşılaştığımız ama böyle hani uyku apnesi diyoruz ama uyku apnesi deyip geçmeyelim dedirtecek, belki de çok önemli detaylar olacak bir konuyu işleyeceğiz. Ve yanımda çok kıymetli bir hekimim var. Göğüs hastalıkları uzmanı Sayın Ali Ekinci stüdyo konuğumuz bugün. Çok fazla karşılaşıyoruz aslında. Her bu kesilen horlamalar uyku apnesi mi? Aslında en çok onu merak ediyoruz. Çünkü çok sık karşılaşılan bir şey. Uyku apnesinin doğuracağı ciddi sonuçlar da bugün bu programda konuşulacak. Ama öncelikle hoş geldiniz diyerek uyku apnesi nedir diye sormak istiyorum sizlere. Şimdi önce uyku apnesi demeden bir uyku nedir onu yapalım. Hani niye uyuyor insan? Uyumadan da olur mu? Aslında bütün canlılar uyuyor. Tek hücrelilerden tutun, memeli canlılar, hayvanlar hepsi uyuyor. Uyumamızın sebebi vücudu dinlendirmek. Çünkü gündüz çalışan vücut yoruluyor ve akşam dinlenmesi için uyku bize bahşedilmiş güzel bir nimet. Uyku apnesi dediğimiz olayda normal bir insan ortalama olarak 3-4 saniyede bir nefes alıyor. Tabii bu uykumuzda da devam ediyor aynı şekilde. Ortalama 3-4 saniye dedik. Bu sürenin 10 saniyeden uzun sürmesi, yani bir kişinin 10 saniyeden uzun süre nefes alamaması biz apne diyoruz. Yani olur, alamasa ne olur? Alamasa ne olur? Nefes alıp vermemizin nedeni vücuda oksijen sokmak. Oksijen vücudumuz için temel bir elementimiz. Oksijeni aldığımızda vücudumuzun bütün hücreleri bu oksijenle besleniyorlar. Yine aynı şekilde vücutta üretilmiş olan karbon monoksit dediğimiz kirli gaz kan yoluyla akciğere geliyor. Yine onu nefeste veriyoruz. İşte burada apne olduğunda vücutta oksijen giremiyor ve yine vücuttan karbondioksit çıkışı azalıyor. Vücuda oksijen giremediği için bütün vücudumuzun hücreleri bu oksijensizlikten etkileniyor. Yani dinlenememiş oluyoruz otomatik olarak ve sabahleyin yorgun uyanıyoruz. Gün içerisinde yorgun oluyoruz. Hayat kalitemiz bozuluyor. Evet, peki 10 saniye nefes alamamadan söz ettik ama neden uykuda yakalıyor bu durum bizi? Şimdi normalde nefes almamız bilinçli bir olay değil. Yine uykuda da aynı şekilde bilinçli olarak nefes almıyoruz. Beyinden sürekli bir uyarı çıkıyor. Biz farkında olalım ya da olmayalım nefes alıyoruz. Zaten nefes aldığımızın farkında olduğumuzda bu nefes darlığı olarak bize yansıyor. Neden uykuda oluyor? O neden aslında tam olarak açıklanmış değil. Hani neden bir uyarı gelmiyor da mı oluyor yoksa bir tıkanıklık mı oluyor? Tabii biz sonucu görüyoruz. Sonuçta solunum yollarından herhangi bir aşamada bir tıkanma oluşuyor. O tıkanmaya bağlı olarak da nefes aşağıya doğru gitmiyor. Bu tıkanma burnumuzda olabiliyor, boğazımızda olabiliyor ya da boğazımızın daha aşağısında hipofarenks dediğimiz, yani bu kısmında gırtlakla çene arasındaki solunum kısmında olabiliyor. Ve apnenin en çok olduğu bölgede yine hani bu gırtlakla çene arası bizim hipofarenks dediğimiz boğazın daha aşağı kısmında oluyor. Burada bir kas gevşekliği var. O kas gevşekliği uykuda arttığı zaman normalde bir boru şeklinde olan solunum yolu daralıyor, kapanıyor ve buradan hava girmiyor. Veyahut da santral apne dediğimiz bir olay var. Beyinden nefes al emri çıkmıyor. Nefes al emri çıkmadığı için vücut ne kadar da hareket etse içeriye hava girmiyor. Apnenin oluş mekanizması budur. Evet, 10 saniyeden söz ettik. Standart mıdır 10 saniye? Evet, bu evrensel, tüm dünyada kabul edilen kriter. Yani 8 saniye ya da 5 saniye nefes durması vücudumuz için önemli değil. 10 saniyeden sonraki nefes durmaları vücudun ritmini bozuyor. Evet, peki kimlerde uyku apnesi oluyor? Uyku apnesi için standart şunda olacak, şunda olmayacak diye bir şey yok. Ama en çok baktığımızda daha çok kısa kalın boyunlular, kilosu olanlar, bunlar da daha çok oluyor. Ya da solunum yollarının bir yerinde tıkanma var dedik. Mesela burun içerisinde bir et varlığında veya biz hani polip diyoruz ya da burundaki yapıların büyüdüğünde bunlarda da yine uykuda nefes durmaları görüyoruz, apneler görüyoruz. Evet, peki herhangi bir yaş sınırı var mı? Çünkü bu özellikle hani tıkanıklıktan söz edince çocuklarda bile tıkanıklık söz konusu olabiliyor. Uyku apnesinin herhangi bir yaş, mesela şu yaştan sonra daha sık görüyoruz diyebiliyor musunuz? Çocukluk çağından itibaren her yaşta görülebiliyor. Sadece şunu diyebiliriz. Bayanlarda menopozdan sonra bir miktar daha artıyor.
Onun dışında belli bir yaş grubunda, yani 10 yaşında daha fazla, 30 yaşında daha fazla diye bir kesin bir ayrım yok. Evet, peki mesela benim uyku apnesi problemim var. Ben bunu uykuda hissedebiliyor muyum? Yoksa yanımdaki yani evde yaşayan diğer bireylerin müdahalesiyle mi ben de bu sorunun olduğunu keşfediyorum? Şimdi bize en çok gelen şikayet uyku apnesinden ziyade aslında horlama. Yani horlamayla daha çok geliyor hasta. Uyku apnesiyle daha az. Ama hem horlama hem de uyku apnesi, yani uykuda nefes durması, her ikisi de kişinin kendinin fark edeceği bir şey değil. Hiç kimse ben horladım diye gelmez. Çok çok nadiren oluyor. Onlar da Hatta genelde böyle bir, duyan. hani hiç horlamam değil mi? Evet, Böyle, hiç horlamam. Horlama aslında %60, özellikle erkeklere daha fazla. Yani 10 kişiden 6'sı horluyor. Ama sorduğumuzda hiç kimse horlamıyor tabii ki. Daha çok tabii ki yanında yatan eşinin, partnerinin ya da aile fertlerinin söylemesi geliyor. Veyahut da gece rahat nefes alamadığı için gündüz yorgun kalkıyor. Uykumu alamadım diye geliyor. Benim uykuda nefesim duruyor diye gelmiyordu. Uykumu alamadım diye geliyor. Veya gün içinde uyku hali olabiliyor. Biz aşırı uykuluk hali diyoruz. Bu bir yemek yedikten sonra ağırlık çökmesi gibi olabilir. Ya da bir yerde beklerken böyle dalıp gitme tarzında olabilir. Muhabbet ederken, konuşurken bile uyuyanlar oluyor. Veyahut da şoförlerde, bir uzun yol şoförlerinde falan işte bir kaza sonrası fark edilebiliyor. Uzun yol şoförlerinde şu anda E grubu ehliyet alanlarda özellikle kilosu varsa yeni uygulamaya, yeni mevzuata göre uyku testi yaptırması gerekiyor. Çünkü bunlar da farkında olmadan eğer apnesi varsa gece uyuyamıyor. Gece uyuyamayan vücut gündüz uykuya tetikleniyor. O yüzden konsantrasyonu yitirdiği anda ani uykuya dalabiliyor. Bu da kazalara sebep olabiliyor. Mesela bu şekilde gelen de oluyor. Anlıyoruz hocam. Uyku apnesi sağlıklı uykuyu bozuyor. Yani Kesinlikle. Yorgun kalkma sebebimiz. Evet. Aynı zamanda gündüz yine uyuklama nedenimiz. Evet, Uyku apnesine evet, bağlı evet, evet. olabilir diyoruz. Evet. Buradan. Sabah yorgun uyanıyorsak, gündüz uykumuzu alamıyorsak ya da ya olur olmaz yerde uyuyorsak, bunlar uyku apnesinin aslında bize en sık gelmesi gereken sebep. Yine bunun dışında bir şeye konsantre olmakta zorlanıyorsak, konsantrasyon bozukluğu, çünkü gece dinlenemeyen vücut gündüz konsantre olmakta zorluk çekiyor. Yine bu da uyku apnesi olabilir. Sonra erkeklerde çok da üzerinde durulmayan ve toplumda çok sık görülen iktidarsızlık sebeplerinden biri de yine uyku apnesi. Çünkü vücut gece dinlenemediği için bütün fonksiyonlarımız bozuluyor. Sadece bir uyuklama gibi değil basit. Beyin fonksiyonlarından tutun her türlü fonksiyon bozuluyor. Evet, peki şimdi size gelen hasta bu şikayetlerle geliyor. Sabah yorgun kalkıyorum diyor veya Evet. horladığımı söylüyorlar diyor. Tabii ama siz uyku apnesi olup olmadığını hastanın nasıl anlıyorsunuz? Uyku testi yapıyoruz. Bir gecelik uyku testimiz var. Uyku laboratuvarımız var. Oraya alıyoruz hastayı. Uykusunu, uykuyla birlikte, yani uykusunu derken nedir? Uyku aslında bir beyin olayıdır. Beynin bir yerde kendini rolantiye almasıdır. Yani bir beyin dalgalarını ölçerek bir uykuyu ölçüyoruz. Eş zamanlı olarak uykudaki solunumunu ölçüyoruz. Yani nefes alışverişlerini ölçüyoruz. Aynı zamanda ne dedik? Nefes alamayınca oksijen gidemiyor vücuda. Evet. Dolayısıyla bir oksijeni ölçüyoruz. Oksijen gidemediği için kalp ritmi bozulabiliyor. Kalbini ölçüyoruz. Yaklaşık bir 30 parametrelik, yani 30 farklı olayı ölçen bir cihazımız var. İşte kablolardan ve kemerlerden oluşan. Onlarla birlikte hastayı yatırıyoruz. Sabaha kadar normal bir uykusunu, sanki evinde uyuyormuş gibi, zaten bir ev yatağında, sanki bir ev ortamı gibi bir ortamda yatırıyoruz. Onunla birlikte o bilgisayara aktarıyor kaydı. Daha sonra sabahleyin biz onu tek tek yarımşar dakikalık bölümler halinde inceliyoruz. Hem uykusunun kalitesi hem de diğer olaylar, özellikle uykuda nefes tutulması, oksijen düşmesi, ritim bozukluğu, bunları tek tek rapor haline getiriyoruz. Normalde her insan saatte 5'e kadar apne yaşayabiliyor. 5'in üstünde oluyorsa bu anormaldir. Anormalin derecesine göre de sınıflıyoruz. Evet, peki uyku apnesinin tedavisi nasıl yapılıyor? Şimdi teşhisi koyduk, gece uyuttuk hastayı, sabah uyku apnesi olduğu ortaya çıktı ve rakamsal olarak baktığımızda da 5'in üstünde. Şimdi öncelikle tedaviden önce bir sınıflamamız lazım. Hani hastaladım, ya seninki de hastalık mı işte? Benimki daha ağır oluyor ya. Uyku apnesi de öyle yapıyoruz. Öncelikle bir sınıflıyoruz. 3 bölüm ayırıyoruz biz. Hani 3 ağırlık derecesine daha doğrusu. Hafif, orta ve ağır.
Hafif dediğimiz olay saatte 5 ila 15 arasında uyku apnesi oluyorsa, yani nedir? Akşam 6 saat uyuyan bir kişide saatte 5 vurursanız 30 üzerinde, 30'da işte 90 arası. Saatte 5 ile 15 arasında uyku apnesi olursa biz buna hafif diyoruz. Hafif olanlarda öncelikli tercihimiz, eğer yapısal bir bozukluğu varsa nedir? Mesela burnunda bir eğrilik vardır. O yapıyı tıkıyordur. Veyahut da genelde bunlar neden değil ama sonuç oluyor boğazda. Yumuşak dili çok sarkmıştır. Ya da bazen oluyor ki bademcikleri çok büyük oluyor. İki taraflı birbirine yapışarak solunum yolunu tıkıyor. Gece de zaten iyice kaslar gevşeyince orası iyice kapanıyor. Mesela onları öncelikli olarak cerrahi bir anormalik varsa onu düzeltiyoruz. Cerrahi anormalik yoksa o zaman ağız içi araçlar var. Çeneyi daha öne çeken araçlarımız var. Onları tercih ediyoruz. Yine orta düzeydeki apnede orada da 15 ila 30, yani yine 6 saatten gidersek 90 ila 180 kez apne olmuş birine de yine öncelikli bir cerrahi düzeltme. Cerrahi düzeltmenin peşinden yok veya cerrahi bir sıkıntı yoksa yine ağız içi araçlar öneriyoruz. Ağız içi araçlarda da birkaç farklı şey var, cihaz var. Ön çeneyi, alt çeneyi öne alanlar var. Ya da yumuşak damağı biraz arkaya doğru kaldıranlar. Yani amacımız burada solunum yolunu açık tutmak. Solunum yolunu açık tutarak rahat bir solunum sağlamak. Tabi bunlar biraz kullanımı zor ve çok da açısından tercih edilmeyen cihazlar. Bunlardan sonuç alamazsak ya da ağır apnesi varsa o zaman devreye solunum yolunu sürekli açık tutan cihazlar giriyor. En birinci basamak kullandığımızda CPAP cihazı. Sürekli hava yoluna, solunum yoluna hava veriyor ve böylelikle açık durmasını sağlıyor. Ne kadar da kapansa havayı üfleyerek verdiği için o yol açık duruyor. Evet, şimdi tabii baktığımızda bazen şunu da diyebiliyor hasta, aman ne olacak, hani zaten benim hani bana çok bir zararı yok, çok hissetmiyorum, işte hani yorgunluk da çok da önemli değil diyebiliyor ve önemsemeyebiliyor. Evet. Uyku apnesi deyip geçmeyelim diye altını çizmek istiyorum ben. Hangi boyutlarda ne gibi tehlikeleri var? Bu hastalık gitgide ilerleyebilen bir hastalık mı yoksa yerinde seyreden bir hastalık mı? Onlarla ilgili biraz bilgi alabilirim. Bu hastalık daha çok mesela kilolu olanlarda kilo almayla birlikte artabiliyor. Onun dışında hani 15 yaşında şu kadardı veya 25 yaşında şu kadardı, 50 yaşında artmış mı, 60 yaşında artmış mı, birebir öyle bir artış söz konusu değil. Ama hasta kilo aldıkça artıyor. Peki diyetine dikkat eder, kilo almaz, artmaz. Olmuyor böyle. Niye olmuyor? Çünkü burada vücuda oksijen girmediği için bütün organlarımız etkileniyor dedik. Metabolizmamız etkileniyor. Yani bir kas dokusunun, bir yağ dokusunun enerji yakması azalıyor. Dolayısıyla bazal metabolizma yavaşlıyor. Bazal metabolizma yavaşladığı için kişi zaten kilo alıyor otomatik olarak. Yani oksijenasyonu biz düzeltmedikten sonra, vücuda rahat oksijen giremedikten sonra istediği kadar diyet yapsın, belli bir yere kadar kilo veriyor, sonra tekrardan alıyor. Ve ne oluyor bu? Devam ediyor. Apne devam ettikçe, vücudun beslenmesi bozuldukça kalp damar hastalıkları, tansiyon, şekerde artma, doğrudan bir şeker yaptığı göstermiş değil ama mevcut şeker hastalığında artma yapıyor. Tansiyon etiolojisi mesela oynuyor. Ondan sonra yine erkeklerde dediğim gibi iktidarsızlık, cinsel istek azalması yapıyor. Hatta bu yüzden dolayı çocuk sahibi olamayan çiftler oluyor. Bu tedavilerden sonra rahatlıyorlar. Artı olarak hayat kalitesini bozuyor. Kişi ilk başta fark etmiyor gerçekten, yani ne oluyor ki diyor. Yalnız daha sonra özellikle ağır apneleri olanlarda cihaz kullanıp da birkaç ay sonra geçtikten sonra hep şu ifadeyle geliyorlar genelde. Ben şimdiye kadar yaşamıyormuşum. O kadar fark ediyor. O kadar fark ediyor, evet. Bey. Yani bu yaşam kalitesini bu kadar düşüren ve bunu belki de hiç fark etmediğimiz bir durum haline gelebiliyor. Evet, evet. Bugüne kadar hiç yaşamıyormuşum. Çok ciddi bir cümle baktığımızda değil Yani mi? şimdi mesela şöyle düşünün. Bir memur veyahut da ne bileyim bir seminerlere katılan birisi ön sırada sürekli uyuyor. Hatırlarsanız bir bakanımız vardı. Kültür Bakanımız. Evet. Mesela onda da uyku apnesi vardı. Yani çünkü sürekli uyuyor. Amirlerinden sürekli belki şey yapıyor memur. Azar işitiyor. Veyahut da bir şoför düşünün. Kaza yapıyor. Yani bu işinden oluyor. Bunlar etkiliyor. Veyahut da konsantre olamıyor bir işe. Yine işini kaybedebiliyor.
veya mevcut konumundan yükselemiyor. Ya da ailesiyle, eşiyle iktidarsızlıktan dolayı arası bozuluyor. Bir çocuk sahibi olmak istiyor, olamıyor. Üroloji uzmanı geziyor. Maalesef her arkadaş da uyku apnesini düşünmüyor. Farklı ilaçlarla çözüm bulmaya çalışıyor. Yani hayat çekilmez hale geliyor. Bu geliyor daha sonra. Bazen sırf horlamadan dolayı geliyor. Bazen işte gündüz uyukluyor, bir yerden duyuyor geliyor ya da veyahut da ya uykuyla ilgili sorunum var benim. Sabahleyin işte uykusuz oluyorum veya gün içinde sürekli uyuyorum. Bir uyku bölümü varmış, gideyim diye geliyor. Sonra cihazı kullanıyor. Yani şimdiye kadar niye gelmemişim diyor. Evet, buradan özellikle bizi izleyen izleyicilerimize çevrelerinde de eğer bu sorunu yaşayan eşleri, dostları, akrabaları varsa mutlaka ve mutlaka uyarsınlar diyeceğim. Çünkü şimdi önemli bir noktaya da değineceğiz. Uyku apnesi Evet. kalp durdurabiliyor. Evet. Bu çok ciddi bir sorun tabii ki baktığımızda. Hani şimdiye kadar yaşam kalitesinin düşmesinden söz ettik. Ama yaşamı sonlandırabiliyor değil mi? Kesinlikle ani ölümlere sebep olabiliyor. Şimdi normalde vücudumuzun en temel organı nedir aslında? Kalp ve akciğerdir. Bunlardan öncelikli olarak genelde solunum gider. Daha sonra da kalp gidiyor. Ve 2-3 dakika içerisinde müdahale edilmesi insan genelde ölüyor. Veya dönse bile artık beyin ölümü gerçekleşmiş oluyor. Biz o gece uyku testi yaparken sürekli bilgisayar kaydımız oluyor. Hastanın orada nefesinin alıp almadığını görüyoruz. Bir teknisyen arkadaşımız takip ediyor zaten. Hastayı odaya yatırıp hadi sana bana eyvallah sabah görüşürüz demiyoruz. Teknisyen takip ediyor ve ona diyoruz ki 70 saniyenin üstünde o nefes almazsa hasta gireceksin, uyandıracaksın. Bazen de şöyle yapıyoruz. Oksijen düşmesini bekliyoruz. Sonuçta biz vücut hareketlerini gördüğümüz için hani ne kadar olacak diye bakıyoruz. Fazla oksijen düşmesi ya da ritim bozulmazsa devam ediyoruz. Kaç dakikaya kadar duruyor mesela? Bir insan burnunu kapatsa ya da suya soksa normal bir insan ne kadar nefesini tutar? 1 dakika tutamaz herhalde. Evet. 110 saniye nefes almayan benim hastam oldu. 2 dakika. 110 saniye. Yaklaşık 2 dakika. Tabii bu arada ne oluyor? Oksijen 50'ye düşüyor, 40'a düşüyor. Normalde biz 70'in altını gördüğümüz zaman bir alarm oluruz. 40'a 50'ye düşünce de yoğun bakım alırız. Ama bu uykuda oluyor. Tabii bu vücut dinlenemiyor. Dinlenemeyince bunda her şey olur. Aniden kalp de durabilir. Evde gerçekleşse mesela bu olay, uyandırılmasa belki de kalbi durup ölecek. Ki ani de ölümleri açıklayamıyoruz mesela. Uyku apnesini, tabii ani ölüm oldu. Otopsi yapılıyor. Bu otopsiyle bilinebilecek bir şey değil. Uzun süre oksijen oldu. Belki de Peki kalp krizi otopside genelde ne çıkıyor öldü. ani ölümlerde? Şimdi o tabii Solunum ki yetmezliği mi? Yani kalp krizi olabilir, beyin embolisi olabilir ama tabii burada ben neden bunu özellikle soruyorum? Hayır, altını çizerek söylemek istiyoruz. Hani bu kadar basit tedavisi olan bir hastalık yüzünden yaşamını kaybedebiliyor kişi. Ve bunun nedenini etrafı, eşi, dostu değil mi? Kalp krizi, solunum yetmezliği ismi olarak bilebiliyor. Hani gece uykuda ölümler tabii ki var. tabii Mevcut. şimdi uykuda ölüm tabii tek başına nefes durması değil de orada nefes durmasını tetiklediği bir kalp krizidir genelde. Veyahut da işte bir solunum yetmezliğidir. Tabii bunların da her zaman otopside çıkmıyor. Bir kalp krizi çıktığında kalp krizi oluyor diyoruz biz ama belki de bir apne oldu, kalp krizi oldu. Onu tabii otopsi söyleyemiyor maalesef. Evet, o yüzden biraz daha dikkat etmemiz evet. gerekiyor sanıyorum bu konuya. Özellikle hassas horlayan davranmamız. ya da horlarken nefesi duran. Yani eşinizin horlarken nefesi duruyorsa, annenizin, babanızın horlarken nefesi duruyorsa bunu ciddiye almak lazım. Evet. Peki dünya ortalamasına ve Türkiye ortalamasına baktığımız zaman rakamsal bir değer verebiliyor muyuz? Ne kadar sıklıkla karşılaşılıyor? Şimdi bunlar tabii toplumsal geniş saha çalışmalarımız yok. Yani varsa da yetersiz Türkiye'de. O yüzden net bir şey söylemek zor ama toplumun %60'ı horluyor. Yani %60'ı risk grubu içerisinde. Tabii her horlayanda uyku Her horlayana apnesi- bakmak lazım. Evet, Çıkacak diye bir şey yok. Horlamayıp da Peki, çıkabilir. uyku apnesinin dışında niye horlar kişi? Yapı bozukluklarının tamamında horlar. Horlama aslında bir titreşimdir. Yani bir küçük değil, büyükse horlar. Uykuda nefes durması olmadan da horlar. Yani havanın girip de titreştirdiği şeydir horlama. Evet ama herhangi bir sağlık sorunu teşkil etmiyor değil mi? Tek başına horlama da sağlık sorunu yapıyor. Çünkü vücut orada fazladan bir kas kullanıyor ve ona bağlı yoruluyor. Yani hiçbir şey yok. Sadece horlama varken de yine hastada bir fonksiyon bozukluğu olabiliyor. Yani gündüz yaşam kalitesi bozulabiliyor.
Evet, bunun için de sanıyorum yine bir hekime başvurması Kendi gerekiyor. yaşam kalitesi bozulmasa bile mesela yanında yatanların yaşam kalitesi bozuluyor zaten. Onlar sabaha kadar uyuyamıyorlar. O yüzden Çok dolayı. doğru söylüyorsunuz. Evet. Evet, kendisinin bozulmasa bile çevresinin, yanındakilerin, hatta bu nedenle ben kulaklıkla uyuyan kişiler bile biliyorum, hani tıkayarak. Boşanan çiftler var. Boşanan çiftler. Evet. Oo. Ama bunlar basit çözülecek sorunlar. Aslında basit değil mi? çözümler. CPAP cihaz dedik. Onu bir gösterelim isterseniz evet, seyircilerimize. çok merak ediyoruz şu anda onu. Cihazımız bu. Evet. Şöyle bir cihaz. Bunun içerisinde hortum var. Bir motorumuz var. Elektronik bir yazılım. Buradan fişine takıp düğmesine bastığımızda hastanın yapacağı şey sadece düğmeye basmak zaten. Biz basınç ayarını hastanın o geceki testine göre yapıyoruz. Düğmesine bastırıyor, çalışıyor. Tabii ki bu cihazı ne yapıyor? Bu cihazı burnuna takıyor. Sağlıklı nefes almak burundan olur. Ağızdan nefes almak çok sağlıklı bir nefes almak değildir. Çünkü burun havayı nemlendirir, yumuşatır. Ağızdan sürekli nefes alsak boğazımız kurur bir müddet sonra ve hani Evet, özellikle burun solunum sıkıntıları tıkanıklarında olur. değil mi? Hemen boğaz enfeksiyonunu Evet, direkt boğaz yaşıyoruz. enfeksiyonu sık olmasının sebebi o. Bunu şu şekilde, bunu kafasının arkasından geçiriyor. Bu şekilde burnuna takıyor. Bununla birlikte yatıyor. İlk başta korkutucu bir şey gibi görünüyor. Yani böyle adeta Uyuyamam gibi gözüküyor. bir fil gibi şöyle takıyorsunuz. Ama yatıp kullandıktan sonra fikirler değişiyor. Zaten biz hani şöyle yapmıyoruz. Teşhisi koyduktan sonra al kardeşim senin bu cihazın, git şuradan al kullan demiyoruz. Bir gece daha misafir ediyoruz. O gecede bu cihaz hangi basınçla kullanacak onu belirlemek amacıyla bu cihazla birlikte yatırıyoruz. Ki hasta geliyor, yatıyor, cihazı takıyor. Gece boyunca nefesi hiç durmamış oluyor. Nefesi hiç durmadığı için gayet güzel, zinde olarak kalkıyor. Ve ertesi gün hani zaten şöyle yapıyoruz. Kalktıktan sonra ertesi gün gel polikliniğe de sana o cihaz yazalım yine demiyoruz. Birkaç gün gidiyor. Hem biz bu arada testimizi okumuş oluruz hem de aradaki farkı görmüş oluyor. Çünkü bu şey gibidir hani o gün sizi tamamen normale döndürür. O gün çok rahat edersiniz. Ertesi gün yine horlarsınız, yine nefesiniz durur. Ertesi gün yine eskiye dönersiniz. Hani gözlük gibi ağır görme kusuru olan birisi gözlüğü takar, yazıyı okur, gözlüğü çıkar, hiçbir şey okuyamaz. Cihaz da öyle hani sürekli takması lazım ama hasta o konforu gördükten sonra zaten sürekli takıyor. Tabii Peki yine ilk uykuda, tabii hani böyle yüzümüzde gözümüzde bir şeyle uyumadığımız için çok da alışık değiliz. Biraz daha onu rahatlatıcı hastanede uyku getirici bir müdahale yapılıyor yok mu? hiçbir şey bir ekstra şey ne test sırasında ne de cihaz ölçümü sırasında herhangi bir şey vermiyoruz. Bu normal uyku çünkü. Yani evinde nasıl uyuyorsa burada da öyle uyuyacak şekilde bir ortam sunmamız lazım. Hatta ben hastalara diyorum yeri yadırgıyorsanız çarşafınızı yastığınızda alın öyle gelin. Çünkü bazen oluyor kişi başka yerde uyuyamıyor. Çarşafını yastığını alıyor. Sanki kendi evi gibi hissederek o şekilde uyuyor. Niye ilaç vermiyoruz? O zaman ilacın etkisini biz görmüş oluruz. Zaten şöyle bir şey. Uykuda nefes durması olan bir kişi gece boyu uyuyamıyor. Şimdi vücudun tabii ki uyku apneyi anlatırken ondan bahsetmedik. Uyku evreleri, biz uyku evreliyoruz. Yüzeyli uyku, derin uyku. Yüzeyli uyku ikiye bölüyoruz. Derin uykuyu teke bölüyoruz. Bir de rüya görme evresi. Toplam 4 tane evremiz var. Yüzeyli uyku dinlendirmez, derin uyku dinlendirir. Vücutta apne olduğu zaman, vücuda hava girmediği zaman beyin bunu algılıyor belli bir müddet sonra. Algıladıktan sonra ya uyandırıyor kişiyi ya da yüzeyli uykuya geçiyor. Yani zaten bu kişiler gece sık sık uyanıyorlar. Evet. Bazen mesela sadece gece uyanmalara geliyor. Gece ben 3 kere kalkıyorum diyor. Veya gece kalkıyor tuvalete gidiyor. Uyanma refleksiyle birlikte. Gece sık tuvalete gitme sebebi. Bak bunu hiç söylemedik mesela. Gece Çok sık önemli tuvalete bir giden detay. Evet, gece sık tuvalete gitme nedeni uyku apnesi olabilir. Kalkıyor, uyanıyor. Uyandığı için zaten uyku sürekli bölünüyor. Cihaz taktıktan sonra adaptasyon aşaması tabii ki var. Yani insan burnuna bir şey taktı, buradan sürekli bir hava üfleniyor. O adaptasyon aşaması belki yarım saat, bir saat sürüyor. Ha bazen oluyor tabii ki. Çok nadiren oluyor bunlar. Hasta adapte olamıyor, uyuyamıyor. Testi yaptıramıyor. Bunlar da oluyor ama bunlar çok düşük. Yani yılda 100 hastadan 1-2 tanesi adapte olamıyor. Belki 1-2 tanesi evine gidince kullanıyor ama geri kalanlar kullanıyor. Evet, bu arada uykuyu sınıflandırmıştık. Derin uyku, rüya. Evet. Çok kısa vaktimiz de azaldı ama
Onunla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden? Tabii. Yani mesela rüya gördüğümüz kısımda artık gerçekten çok hani en derin uyku şeklimiz mi oluyor? En güzel uyku şeklimiz mi oluyor? Asıl rüya en derin uyku şekli olmuyor. Bir yerde rüya da rahatsız edici, yani daha doğrusu vücudu kullanıcı bir şey. Kas hareketleri oluyor. Hatta hızlı göz hareketleri oluyor. Rüyadan ziyade uykunun 3. evresi dinlendirici uyku. Sık rüya görmek de hani çok dinlendirici bir uyku olmuyor. Evet, hani biz genelde halk arasında şunu deriz, rüya görürsek o ne güzel derin derin uyumuşsun, değil mi? Yok. Rüya bile Birebir onu çağrıştırmıyor tabii ki. Birebir ona eş denk gelmiyor. Evet. Yani cihazı takarken hani kısacası hasta yattıktan sonra uyudu ve uyanmadığı için ekseriyetle yatıyor yani bu cihazda. Zaten çoğunlukla sabahleyin sabaha kadar uyumuş oluyor. Peki ne kadar süre kullanacak bu cihaz? Şu anki tekniklerle bu cihazı eğer mesela bir kilosu var da zayıflamazsa ömür boyu kullanıyor. Ama mesela kilolu olanlar, özellikle fazla kilolu olanlar cihaz kullanmayla birlikte iyi bir diyetisyene gidip güzelce bir diyet yapıp mevcut kilolarından ideal kilolarına gelirlerse bu ağır apne bölümü ya hafif orta apneye dönüşüyor veyahut da nadiren tama yakın rahatlayabiliyor. Evet, şöyle söyleyelim, yaşam kalitesini zaten o kadar artırıyor ki anlatımızdan Evet, bunu evet. anlıyoruz. Hani kullanmamak mümkün değil gibi geliyor, değil mi? Alıştıktan sonra. Özellikle ağır apnelerde gerçekten bu işten muzdarip olanlar zaten bundan ayrılamıyor. Mesela hastanın cihazı bozuluyor. Normalde nedir? Zaten var olan bir şeyi düzeltiyoruz biz ve kalıcı bir düzeltme olmuyor. Günlük bir düzeltme oluyor. Hastanın cihazı bozuluyor. Bir gün kullanamıyor. Böyle ölecekmiş gibi geliyor. Ben bunsuz artık yatamıyorum diye geliyor. Halbuki aslında şey yok. Bir değişiklik yok. Yıllardır mesela 50 yaşına gelmiş. Belki 30 yıldır bu sıkıntısı var. 30 yıldır yatıyor. Ama orada aradaki 5 gün cehennem gibi geliyor. Çünkü o konforu görüyor artık. Yani öyle yaşamaya adapte oluyor. Evet, çok iddialı cümleler Ali Bey. Evet. Gerçekten çok iddialı cümleler. Benim Sanıyorum iddiam şu değil, anda- cihazın iddiası. Tabii cihazın iddiası ama siz de o kadar güzel anlattınız ki bizi izleyen ve bu problemi olan tüm hastalar sanıyorum koşa koşa en yakın sağlık kuruluşuna başvuracaklar. Burada da tabii ki bir uyku ünitesi var anladığım Evet, kadarıyla. uyku ünitemiz var. Antalya OFM İki yataklı bir uyku Hastanesi'nde. ünitemiz var. Peki tabii bizim biraz da yol mesafemiz var. 2 saatlik bir yol var. Şu an bizi izleyen Alanyalı özellikle hastalarımız için önceden randevu mu alıp gelmesi gerekiyor? Geldiği zaman hemen direkt yatış yapılabiliyor mu? Gece kalabiliyor mu? Çok kısa bilgi alalım. Çünkü şehir dışından gelenler Tabii, için tabii tabii. ki mesafe önemli. Şimdi 2 tane cihazımız var bizim şu an ünitemizde. Her gece bir tane hasta alabiliyoruz. Hani normal uyku dediğimiz için hani gece yarısı sen kalk da ikinci bir hasta alalım gibi bir şey olmuyor. Çünkü biz gece yatıştan sabaha kadarki olan uykuyu ölçüyoruz. O yüzden bir hasta alabiliyoruz. Günlük 2 hasta alabiliyoruz. 2 cihazdan dolayı. Ve randevu usulü oluyor. Hani aynı gün geldiğinde yatma genelde olmuyor. Ancak nasıl olur? O gün birine randevu olmuştur. Gelemeyeceğini bildirmiştir. O şekilde olabiliyor. Biz randevu usulü çalışıyoruz. Kendine böyle bir hastalığı olduğunu düşünenleri randevu alıyor. Randevu günü sabahtan geliyor. Biz incelemesini yapıyoruz. Muayenesini yapıyoruz. Tabii ki bazen oluyor mesela uyku demek sadece uyku apnesi demek değil. Uykunun kendisiyle alakalı, uykunun derinliğiyle alakalı bozukluklar ya da nörolojik bir bozukluklar olabiliyor. Beynin uykuya ritmiyle alakalı bozukluklar olabiliyor. Onları dışlıyoruz. Geri kalan uyku apnesi düşündüklerimizi randevu gününde yatırıyoruz. Diğer uyku apnesi düşünmediklerimizde hani gerekli diğer incelemelere yönlendiriyoruz veya yaptırıyoruz. Yine arada kalırsak da başka bir gün yine randevu vererek yaptırıyoruz. Telefonla randevu da verebiliyoruz hastalarımıza. Tabii ki şöyle de olabilir. Bulundukları yerde bir göğüs hastalıkları uzmanı veyahut da bir kulak burun boğaz uzmanı solunum sistemi değerlendirecek. Ya da bunlar hiçbirine ulaşamıyorlar. Bir aile hekimine Böyle bir giderlerse şüphede bulunuyorsa- evet en azından hadi uykuyla ilgili ilk değerlendirmeyi o arkadaşları yaparlar. Onlar zaten yönlendirecektir. Daha sonra işte telefon açtığında beni aile hekimi yönlendir dediğinde biz onu direkt yardımcı oluyoruz hani. Anladım. Evet, bu şekilde de direkt randevu alıp Evet. gelip uyku ünitesinde kalabiliyor Tabii ki. hastalarımız. Evet, burada aslında bugün baktığımız zaman yine kilonun verdiği yaşamsal sıkıntılar. Yine kalitemizi ne kadar düşürdüğünü kilonun burada yine anlıyoruz. Evet. Yani şunu söyleyeyim ben hani
Bir vatandaş olarak oturup düşünsem uyku apnesine kilo sebep olur mu hiç aklıma gelmezdi. Ne kadar önemli bir detay. O yüzden sağlıklı yaşam için öncelikle kilolarımızdan kurtuluyoruz. Ve dediğimiz gibi çok da küçümsemiyoruz. Bakın burada gündüz yaşamımıza devam ederken ne gibi sıkıntılar yaşıyoruz? Bunları Ali hocamız altını çize çize bahsetti. Özellikle uzun yol yapan şoförlerimiz, masa başı çalışan memurlarımız, dikkat isteyen, işleri dikkat dağınıklığı yaratan bir sürü sorunla karşılaşabiliyorlar. Öğrenciler keza olabilir aynı şekilde. Ve hani sizin makinenin iddiası tabii ki makinenin Evet. iddiası ama böyle hani o 5 günde bile o konforu yaşadıktan sonra asla vazgeçemiyor cümlesi de bizim baktığımız zaman bir hekimden duyuyoruz bu sözü. Çok iddialı bir söz, o yüzden dedim ben. Ne kadar güzel, ihmal etmeyin diyoruz. Böyle probleminiz varsa, böyle bir şüpheniz varsa asla ihmal etmeyin. Evet, Kesinlikle. toparlayacak olursak son olarak ne söylemek istersiniz izleyicilerimize? Uyku apnesi ciddiye alalım. Çünkü uyku vücudumuzun, daha doğrusu hayatımızın 1/3'ünü alıyor. Uykuyu ciddiye alalım. Özellikle horlaması olanlar, nefesinin durduğunu çevresinin söylediği eşinin, çocuklarının olabilir. Ya da sabah yorgun uyananlar, gündüz yorgun olanlar, uyku hissedenler ihmal etmesin. En azından bir uyku testi yaptırsın. Bir gece evde uyumak yerine hastanede uyumuş olur. Kaybedeceği bir şey olmaz, kazanacağı çok şey olur. Evet. Bu mesajı da verdikten sonra ikimize çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Rica Tekrar ederim. farklı Ben bir teşekkür konuyla birlikte yine bu stüdyoda sizi görmeyi çok isteriz efendim. Evet, bugün uyku apnesini işledik. Çok basit aldığımız uyku apnesi aslında bize ne gibi zararlar veriyor onları dinledik. Bazı hastalıklarla uzun süre yaşadıktan sonra onlarla yaşamaya da alışıyoruz aslında bakıldığı zaman. Ama durum öyle değil. Aslında o günü çok keyifli, çok enerjik geçirebilirsiniz. Burada da bugün bunu öğrendik. Evet, haftaya aynı gün ve aynı saatte yine bu ekranda buluşacağız sizlerle. Yine farklı bir hekim konuğum olacak. Antalya Özel OFM Hastanesi hekimlerinden bir ismi yine burada ağırlayacağız. Farklı bir konuyla birlikte. Ne diyelim? Haftaya dek esen kalın, sağlıkla kalın.